¿Qué tal, suscriptores? Ahora vengo a hacer la invitación a que salgamos en el bote por acá por el río Bueno. Voy a mostrar unas imágenes del otro día. Traté de salir y a reconocer un poco el río. Ya estamos en plena temporada, inicio de temporada de pesca, así que recuerden, llegando a los 1000 suscriptores vamos a salir con un par de amigos que sean los afortunados para salir en la pesca. Así que no olvides suscribirte, darle like a todos los videos y tienes más chances de ganar la inscripción.